Sekang pulawo o video nai tong nai ani ta khuk te ani bukhuk te ani sakslai ani pal norang jotono khakaham te chibaya faro aide hunke chung sekang pulawo kai torni elamba kuthar nai Johon Swimani kothoma kaham 15 অধ্যায় 7 পদ ni simi 8 পদ jora norok angbai thansa ke tongkhe phia ani kokbo norok ni bisingo tongkhe norok muchungma jora tui sandi hakhe abono man anu norok buthai kubangma thaikeno afa chungsasa ungo hakhe omotui kheno norok ani sagri ungnai kaitorni elembak tiniwo norong ani kok yaphang hunke kaitorni muchungtui tongmani tabungni jorawan sungsarni o molo chungwan sungnai ka hunke chungjo tono chini sakni muchungtui chungtongna muchungjago kebo phano chini sakni muchungtui chungtongna muchungjage amo hai borok chungkurui chung mungsasuk samung chung khlai tongkha hunke tabukni jorawole game rok thungnai belai bango game chung thungman jorawo chini parents rok chungno chajage ngoi ta thungdi ta khlaidi rok huni chungno saka hunke chung ulta si chung parents rongno chung jole jago abu khe chini muchungmani chung chini sakni muchungman bagoi chung chini parents no chung jole jago abono tiniwo norongni thaniwo ang sana muchungmani ungo kai torni muchungtui si chung tongna nango parents ni muchungma tui chung tongma haino kai torni muchungtui bo chung tongna nango hunoi norongni thaniwo ang sana muchungo te kaisa hunke kai tor ni muchungtui tongkhe tamu ungnai te tamu buthai chungmannai thaisingo elemba kutharo bu chungnugo kai tor chungsasa ungnani le chini bising tuise chung tongmani kaham te chung kai torni muchungtui tongkhe kai tor te chini buthai bu chungmannai kahamno hunoi norongni thani ang sana muchungo kai tor ni muchungtui chung tongya hunke bahai chung ungnai kai tor ni muchungtui tongkhe se chini khak changnai hunoi norongni thani ang sana muchungo norongni thani ang kaisa ani kok ang sana muchungo thangnai obosorono thangnai February rogo anima sa khamya ongoi 6 mas hospital tongprobo ani bukha belai ekdom tongthogyangkha apruo ani asa kuri hai ungo bukhawo kai torni kok khnayawi tongma bai kai torni muchungtui tongya ongma bai ang wasugo amo hai anima te sa khamglak amo hai roknoi haiphano ajorawo ang wanawi tongpruo ani sar khorok sa phaika haiphano ang benibumle ang saglak kai apruo o sar phai ano o elamba kutharno ruphaika apruo bo saman khe tawana di hunsawano apruo o elambak ni kok ano ani sar rupruo an bukha belai ekdom dukhunangkha ang chongo ang kai toni muchungtui tongya ambagai ang hopeless haima tongo apruo an thani mungsa phano asa bukuri hai ungthangka unke o elamba kutharu mani hunke johon tabuk angje porimani johon 15 অধ্যায় 7 পদ no kaitor bai tongkha hunke te kaitoni kokbo nini thaniwo tongkhe nung muchungma jora tui sandi huni samani akok no ungkha tiniwo norongni thani bo ang sana muchungo chung asa kuri ungui tongphru chini bukhawo tension nang tongphru kaitono jora rudi kaitor bai tongdi huni norong thani ang sana muchungo te tabungni o jorawa kebun yago phano phone kurui mobile kurui hunman borok tonglak jotoni thani ono mobile tongnai haibano mobile kaham phaisingo bochungno tuyo huni norong thani ang sana muchungo kaham phaisingo biang hunke chini pora phaisingo bochung mobile no use khaimano te biang ni khobor kaham amo hairok bochung saiman mano haibano hamya phaisingo botongo chung chini mobile no chung kaham phaisingo si chung use khaina nango mobile le belai jorana kha hunoi norong thani ang sana muchungo
ang bo mobile use khayo ang bo saimano mobile naikhe busuk time thang kai torno chung mai mui chanan ponto si chung pogui thangma hai ungo chini samung khlaimung rok ponto chung pogui thango abon bagui tini onorang thane ang sanamu chungo chung mobile naifano chung kaham phaisingo chung naina nango kwbangma jagao chini kai torni kok rok sama rok ama hai rok tongo norang thaniwa tini bo ang sanamu chungo mobile naidi kaham no haifano kai torno jora runan chung nango mobile chung naimani no chung control khayu se chung naina nango chini kai torno jora kaham tin kai torno jora chung runan nango kai tor bai tongkhe busuk khak changma man abo chung bo saimano jotono chini chung je wan sukmani rok tension rok ungtongma rok biang ni kok wan sukma rok abo rok bebak no thangbayo chung kai tor bai tongkhe te chini khabo khak changma mano te kaisa khe norang thane ang sanamu chungma khe sumsok yakarmani chung tabuk wan sungnai khamke nung chung jotono kaiton thani suri khe kaitor tamni bagui nungbai ang kurung manya tamni bagui ang nungbai hakchalung kha hunui chung wan suka hankhe abo chung kaitorni thaniwa chung suri purwo chini sak sai chung se chung wan sungna nango chini sumsok no chung kebengna nango boma hayunke chung tabuk nai khe chung tabuk tiniwo ang hamya nai ka hunke khana bu chung amo haino hamya nai mungno chung nai chung amo hai naimang edik khai ungui thangnai te norang thani obo sanamu chung ma khe chung o nai mungno chung khibina nango ha khe se chung chini sumsok no chung yakar mannai kaitor bai chung te bu kurung mannai hunai norang thani ang sanamu chungo te chini sumsok no chung wan sungna nango chung tini tamo hamya khlaika tamo samung hamya chung samarok kok haino samarok da tong kok hamya samarok da tong naimung sitra naimung rok da tong amorok chung bebak no wan sugui chini thinang ni lamao chini buskango chung himna nang hunai norang thani sanamu chungo amo haikheno kaitor bai tongnani kaitorni muchung tui khe tongnani kaitorno jora rugui tongkhe norok nangma jora tui sanka hungi abono mannai norok tawan suk dije abono manglak hunui norok abono mananu abo ang norongni thaniwa sanamu chungo ang bo mankha hunui norong thani ang sanamu chungo abon bagui kaitor bai tongdi bebak no hunui norong thani sanamu chungmangkha tiniwo je kisi sakok samani kaitor norongni joton sakawa hamari khlaithung paithago norongni thani sanamu chungmakhe norok mobile rok nayui norokni sumsok no norok kebengui manya te yakari manya ungui tongkhe tolawo number rijak tongo a number ro norok call khaimananu te norokni bagui chung surinai asukno।